สวัสดีค่ะสบายดีไหมฉันสบายดี and last time we know about the sound of instrument right we just gonna tell AM or PM and right now it's here but at first I need to check if you still can remember which instrument and what is the sound of instrument okay let's check the sound of the bell. What is the sound of the bell? It's ding, right? Ding. But we're gonna use the word T instead of this. What is next? What is next? Instrument. It's a gong. Gong. What is the sound of a gong? Mông. The last instrument is drum. The sound of a drum is tum. Okay, I think this one easy for you already, right? Let's see. AM. AM. I'm gonna start from number 1 to number 5. Okay? Look at this. Number 1 to number 5. They use the word T. What is the sound of the soft instrument, right? T 1 is 1 AM. T 2 is 2 AM. T 3 AM. T 4 AM. And T just only 1 to 5, which is people sleeping. So the word T gonna use like this. T and follow the number, okay? And 6 AM. 6 โมง Why they use the word โมง Because this time they change an instrument. 6 โมง เช้า What is the word เช้า mean? เช้า is mean morning, right? They put the word เช้า to emphasize 6 โมง So this gonna be like 6 o'clock in the morning. 6 โมงเช้า 6 o'clock in the morning. So 7 AM 7 โมงเช้า 8 AM 8 โมงเช้า 9 9 โมงเช้า 9 โมงเช้า and 10 AM 10 โมงเช้า and 11 11 โมงเช้า Just put number and the sound of instrument and put the periods of time to emphasize it. For midnight เที่ยงคืน เที่ยงคืน The word เที่ยง is mean mid คืน is mean night เที่ยงคืน is midnight Okay Right now understand เข้าใจไหมคะ Use the word ตี the sound of the bell and โมง the sound of a gong Yes I think you understand about this T is time between 1 AM to 5 AM. T, repeat after me again. T is the sound. T. And โมงเช้า the sound of a gong and put เช้า to emphasize it. 6 AM to 11 AM. โมงเช้า and เที่ยงวัน เที่ยงวัน The word เที่ยง is mean mid one is mean day เที่ยงวัน is midday Okay So this one So we're gonna repeat again slowly ตีหนึ่งตีหนึ่ง1 AM ตี2 2 AM
ตีสาม3 a.m. ตีสี่4 a.m. ตีห้า5 a.m. After 5 a.m. they check to another instrument, right? Okay, next page. ค่ะ okay, from 6 a.m. to 11 a.m. that you know we're gonna change an instrument to a gong, and the sound of the gong is mong. Okay, from 6 a.m. so 6 โมงเช้า6 โมงเช้า6 a.m. 7 โมงเช้า7 โมงเช้า is 7 a.m. 8 โมงเช้า8 โมงเช้า8 a.m. and next one 9 โมงเช้า9 โมงเช้า is 9 a.m. 10 โมงเช้า10 โมงเช้า10 a.m. 11 โมงเช้า11 โมงเช้า11 a.m. and เที่ยงวันเที่ยงวันis 12 p.m. เที่ยง is mean mid 1 is mean day เที่ยงวัน12 p.m. or like lunch time, and the word เที่ยงวัน don't confuse with this one เที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืน is midnight or like 0 a.m. 0 เที่ยง is mid คืน is midnight sleeping time, right? เที่ยงวัน 12 p.m. easy, right? Right now you know how to tell the time in a.m. Okay, we're gonna continue for p.m. which is a little bit more difficult but not that much. We learned about a.m. time already. It's not too difficult, right? And right now we're gonna know how to tell about p.m. time. p.m. time is a little bit more complicated because we're gonna put period of time to help to emphasize the numbers. Okay, we'll see start from like 1 p.m. 1 p.m. we say บ่ายโมง of course still have the word โมง the sound form instrument บ่าย what is mean บ่าย บ่าย is from the word ตอนบ่าย afternoon, right? บ่ายโมง is 1 p.m. and you will see like why you don't put any number in there. This is special. 1 p.m. you don't need to put number. บ่ายโมง that is we understand already. Okay, บ่ายโมง 1 p.m. but let's see 2 p.m. บ่าย2 โมง บ่าย2 โมง afternoon number and put the word โมง บ่าย2 โมง 2 p.m. and 3 p.m. บ่าย3 โมง บ่าย3 โมง afternoon 3 and โมง and this word โมง you can make it short and can drop it as well. For example บ่าย2 โมง you can say just only บ่าย2 and บ่าย3 โมง just only บ่าย3 this is a short way, or you can tell all บ่าย2 โมง บ่าย3 โมง still okay, that is perfect. Okay, 1 2 3 this is our afternoon, that's why we use the word บ่าย and evening time 4 5 6 this is our evening. How to say the word evening in Thai? ตอนเย็น right? That's why we gonna put the word เย็น to emphasize this.
4 โมงเย็น 4 o'clock in the evening 4 p.m. 5 โมงเย็น 5 o'clock in the evening is 5 p.m. and 6 โมงเย็น 6 o'clock in the evening 6 p.m. See 1 2 3 4 5 6 is done, and after 6 the instrument gonna be changed, right? And that instrument gonna be a drum, and the sound of a drum is tum. Of course they're gonna use tum, but we don't read for like 7 ทุ่ม or 8 ทุ่ม. We're gonna start read number 1 again from number 7, or you can think like number 1 and number 7 is look similar, that's why they change the number. But the meaning is they will not like hit the drum for 7 times. People will know anyway when the instrument change, so they hit 1 time. That is 7 p.m. So 7 p.m. is 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 7 p.m. 8 p.m. 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม okay, and 9 p.m. 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 9 p.m. 10 p.m. 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 10 p.m. and 11 p.m. 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม is 11 p.m. and เที่ยงวัน we talk about this already. เที่ยงวัน is lunch time, midday, okay? Yes. I know gonna be a little bit confused because the position of the number, right? But okay, we see this one. For บ่ายโมง between 1 to 3 p.m. we're gonna put number in the middle. บ่ายโมง บ่าย 2 โมง บ่าย 3 โมง okay? And between 4 to 6 โมงเย็น we put number in front like 4 โมงเย็น 5 โมงเย็น and 6 โมงเย็น. Between 7 to 11 p.m. ทุ่ม and we put the number in front as well. 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม and remember when they use the drum you start from number 1 again. And เที่ยงคืน 00 a.m. is midnight sleeping time. This one you already know about. Okay, we're gonna read through all this again slowly and clearly, okay? 1 to 3, 1 p.m. to 3 p.m. บ่ายโมง บ่ายโมง Don't need to say บ่าย 1 โมง right? บ่ายโมง that is enough. And 2 p.m. บ่าย 2 โมง บ่าย 2 โมง or if you want to make it short บ่ายโมง I mean like บ่าย 2 บ่าย 2 2 p.m. and 3 p.m. บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง or the short version บ่าย 3 okay, and after this is evening time. We're gonna use the word เย็น to emphasize it. So 4 โมงเย็น 4 โมงเย็น 4 o'clock in the evening or บ่าย 4 โมง Why you use this? The word 4 โมงเย็น or 4 p.m. is in between like afternoon and evening. So you can include them in like afternoon time or evening time. This one is okay, it's fine, it's not wrong, okay? And 5 p.m.
โมงเย็น 5 p.m. 6 p.m. 6 โมงเย็น 6 โมงเย็น okay finish evening time start for ทุ่ม use a drum right so 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม and sometimes they just say like ทุ่มหนึ่ง this is very like spoken language ทุ่มหนึ่ง 1 ทุ่ม same thing they just change the position and 2 ทุ่ม 8 p.m. 2 ทุ่ม 9 p.m. 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 10 p.m. 4 ทุ่ม 11 p.m. 5 ทุ่ม and 12 or midnight เที่ยงคืน midnight also use the word 6 ทุ่ม as well sometimes people say 6 ทุ่ม is midnight okay yes right now you know PM and AM but let's practice it okay next time we're gonna know more about like daily activity like I wake up 6 โมงเช้า I go bed at this time and then we're gonna do like exercise about time together and thank you for today and I hope you understand this lesson let's practice it it's not too difficult okay yes see you next time สวัสดีค่ะ